Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ta hmư̆ amăng hră hiăp čang Yêsu Khua hơdip glaĭ. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hrơi tal sa amăng wơ̆t hrơi tơjuh, mơ̆ng sing bring, ƀing đah bơnai nao pơ pơsat, djă ba ia jrao mia pơprăp laih. Gơñu ƀuh boh pơtâo tơglung laih mơ̆ng pơsat. Samơ̆ lơ̆m mŭt amăng pơsat, gơñu ƀu ƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Kơplah gơñu dŏ hing hong kơ tơlơi anŭn, anai plŭt hmâo dua čô dŏ jĕ gơñu, ao rơđah bang. Gơñu huĭ djơ̆ hir hăng kŭp ƀô̆ mơta tơl lŏn. Anŭn dua čô anŭn mơ̆ laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih sem pô hơdip tŏng krah ƀing djai? Ñu ƀu dŏ ôh ƀơi anai, samơ̆ ñu tơgŭ hơdip laih. Hơdơr glaĭ bĕ hơget ñu laĭ laih kơ ƀing gih, lơ̆m ñu dŏ ƀơi Galilê: Arăng amra jao ba Pô Ană Mơnuih amăng tơngan ƀing soh sat, pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Hrơi tal klâo ñu tơgŭ hơdip. Hơnŭn gơñu hơdơr glaĭ laih hiăp Yêsu Khua. Glaĭ mơ̆ng pơsat, gơñu ruai glaĭ abih kơ khul ƀing 11, tơm abih ƀing pô pơkŏn. Ƀing anŭn Maria Magdala, Yôhana, hăng Maria amĭ Yakôbê, hăng ƀing đah bơnai pơkŏn dơ̆ng, tơm gơñu laĭ dưm tơlơi anŭn kơ ƀing pô pơđar nao. Dưm hiăp anŭn lăng kar hiăp soh sel, hơnŭn gơñu ƀu tui gưt ôh kơ ƀing đah bơnai anŭn. Samơ̆ Pêtrô tơgŭ đuaĭ nao pơ pơsat. Tơkui huai blang, ñu ƀuh kơnong kơ bơnal đôč. Ñu glaĭ pơ sang dŏ hling yua kơ dưm tơlơi anŭn jing laih anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng hrơi anai, amăng ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai čang Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hiăp Yêsu Khua ñu kiăng ta dŏ krŏng hăng iâu laĭ hăng ñu, thâo kĕ phĭ. Ñu kiăng ta thâo krăn hlơi gưt kơ ñu amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn ta krăn bĕ ta pô anăp Khua Yang Adai. Đah tha wơ̆t glaĭ kơ Ama Adai, thâo khăp dŏ tlĕp hăng Khua Yang nanao, hăng tơplih amăng pran jua ta, kah Yêsu Khua ñu khăp kơ ta. Tơpŏng ƀơi kyâo bơrkal yua tơlơi soh sat ta. Truh hrơi tal klâo ñu hơdip glaĭ, kiăng pơtlaih amăng tơlơi soh sat ta. Hlơi đaŏ gưt amra hơdip glaĭ. Anŭn mông anai hrơi anai ta bơni amăng Ama Adai, ta rơkâo Yêsu Khua plih phrâo pran jua ta, đah tơmô pran khăp, hăng triang iâu laĭ hăng Khua Yang nanao. Rĭm hrơi ƀu thâo hrăp. Dưm tơlơi anŭn kơnang Yêsu Khua ƀing ta. Amen.